Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Alhamdulillahil qadimil awali al-akhiril baki bila tahawuli thumma salatu wa salamu sarmada ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabisa bila dinil haqi wa mubtadi. Wa badu falam biwujubil ma'rifah min wajibillahi isrina sifah. Allahumma judun qadimun baqi mukhalifulil khalqi bil itlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wahid qadir muridun alimun bi kulli syai sami'unil basiru wal mutakallimu lahu sifatun safahatun dan tadimu fakudratun iradatun samun basar hayatun ilmu kalamun istamar wa jaizun bi fadlihi wa adlihi tarkuli kulli mumkinin kafilihi arsala ambiya dawi fatona bisidki wat tablighi wal amanah wa jaizun fi haqqihi min aradi bi ghairi nasin kahafifil marati ismatuhum kasairil malaika wajibatun wa fadlul malaika wal mustahilu didukuli wajibi wa fatul khamsina bi hukmin wajibi tafsilu khamsatin wa isrina lazim kula mukallafin fa haqiqatani hum adamun idrisu nuhu tumasali wa ibrahimu kullu mutaba Lutun wa Ismailu Isakun kada Yaqubu Yusufu wa Ayyubu tada Syu'aibu Haruna wa Musa wa Ilyasa Zulkifli Dawudu Sulaimanu taba Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Isa wa Toha Khotimun Daqoyya alaihimus salatu wassalamu wa alihi madamatil ayamu wal malakul ladzi bila abi wa malakul la syurba wala namalahum tafsilu asri minhum jibrilu mikalu israfilu izrailu munkar nakirun wa raqibun wa qata'atun malikun wa haritun tata arbaatun min kutubin tafsiluha tawratu musa bil huda tanziluha Saburu Dawuda wa Injilu ala Isa wa furqanun ala khairil mala Wasuful khalili wal kalimi Fiya alamul hakamil alimi Wa kullu ma'ata bihi rasulu Fakuhu taslimu wal qabulu Imanu nabi yaumin akhiril wajib Wa kulli makana bihi minal ajab Khotimatun fitikri bakil wajibi Mimma alamu kallafin min wajibi Nabiyuna Muhammadun qadrsila Lil alamin rahmatan wa fudila Abuhu Abdullahi Abdul Muttalib Hashimun Abdu Manafiyan tasib Wa umuhu Aminatu Zuhriyah Arda Walimatu Sa'diyah Mauliduhu bimakatal Aminah Wafatuhu bitaibatal Madinah Atama qablal wahi arba'ina Wa umruhu qad jawazat sitina Wa sab'atun awladuhu Faminhumu salah satun minadu Kuritu famu Qasim wa Abdullahi Wa wataibu wa tahirun bidaini dayulakabu Atahu Ibrahim min Suriyah Fa umuhu Mariyatul Kiptiyah Wa ghairu Ibrahim min Khadijah Humsitatun fakhud bihim walijah Wa arba'un minal inasi tudkaru ritmanu rabbir jami' yudkaru Fatimatuz Zahra'u balu hali wa ibnahu masibtani fatruhum jali fa Zainabun wa badaha Ruqayyah wa Ummu Kulthumi zakat radiyah hadis ini suatin wa fatul Mustafa khuyirna faktaran nabi ilmu kutafa Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah Hidun wa Zainabun kada juwari ahli mu'minina ummahatun mardiyah Hamzatu ammuhu wa Abbasun kada amatuhu Sofiyatun tatubtida wa qabla hijratin nabil Isra mimma katan layla likutsi udara wa ba'da Isra'i urujul sama hataru an-nabiyyu rabban kalama min ghairi kaifi wan hisari waftarat alaihi khamsa bada khamsina farad wa balagul ummata bil Isra'i wa fardi khamsatin bilam tirai qad faza sidikun bitas dikillahu wa bil uruji sidku wa fa'alahu wa hadihi aqidatun muhtasarah walil awami sahlatun muyassarah nadimutilka ahmadul marzuki man yatamil sadiqil masduki walhamdulillahi wa sallama ala nabiyyi khairi man qatalama wal ali wa sahbi wa kulli mursyidi wa kulli man bi khairi hadiyah tadi wa as'alul karimu ihlasul amal wa nafaqul liman biha qad istaqal abiyatuha maizun bi adil jumali tarhu hali hayu gurri jumali samaituha aqidatal awami min wajibi fidini bitamami samaituha aqidatal awami min wajibi fidini bitamami samaituha aqidatal awami min wajibi fidini bitamami samaituha aqidatal awami min wajibi fidini bitamami